Abeegi barikuhika 4774 nibo bayehandiikiise kushutamira ebibuuzo bya UVTAB kandi ahari aba, abeegi 24,493 n'aboojo kandi abaishiki ni 23,281 kandi aba boona nibaija kukorera omu centres 283. Boodi ya omu kasheeshe ka hati nibatwara ebigyezo omu ihanga ryona aha police stations zoona nk'oku kirikwetaagisa kandi obwe bakuratiire na nankani biine na Uganda Police. Ekindi, omuri ebi ebigyezo harimu abaana 165 abaine oburemu bwa buri muringo, kwonka ekitongore nikibaheereza sapooti, kyoherezayo abantu abarikuza kubayamba omu miringo yoona. UVTAB bateireho baakareebi b'okurwanisa omuze gw'okukopa okwetooroora omu centres ezi zoona. Twireyo abantu abarikuza kukuuma ebigyezo ebi nibarenga omuri 5 kandi n'ab'okukora ebya practicals nari eby'emikono nabo nituza kuba twine supervisors abari nka 200. Na n'ekyo nitwenda kushaba ngu abeegi na n'abantu boona abaraabe bari omuri ebi ebigyezo kukuratira amateeka g'ebigyezo, kandi nitwenda kwendeza abaana abeegi baitu kuraba omuri egyo period yoona bataine nshonga, ebigyezo bakabikora kurungi. Abahanga omu kitongore kya UVTAB nibasiima omubaro gw'abaishiki abaizire nibeyongyera okukora ebibuuzo by'emikono. Bakiri bakye, kwonka na munonga ningira noomanya ahabw'enki bakiri bakye. Omu ntwarize y'eihanga, abaishiki bakaba baza omuri ebi ebya secretaries ninga obushomesa, kwonka ebi ebigyezo ebi eby'emikono ebya engineering bakaba batakubizamu munonga. Kwonka hati nitwenda kumanyisa eihanga ngu enamba eriyo neeyeyongyera, ahabw'okuba nk'ebi ebigyezo by'okwa kataano tukaba tukira kubuuza abaana 20,000 2 n'ekicweka, kandi omuri abo okaba oshanga abaishiki eri nka percentage nka 15 ninga 20, kwonka hati nooreeba percentage eriyo neeyeyongyera munonga, eri omuri 40. Hoona UVTAB nibagira ngu bakiine okugumirwa omu kutebeekanisa ebibuuzo ebi. Obwahati amashomero nigashabwa okutenkarira aha notice board okugira ngu abeegi beshwijume obwo barikubuzayo ebiro 2 byonka okubuuzibwa. Gashakwa Jimmy Muhumuza.